Library kaham ma hai, machine naithok kaham, omo tangwi bank swnam omo, omo huna nangnai norok tei. Omo hui thik khe de. এখানে কেন মাকড়সার জাল করবো? এটারে আপনারা এটার উপর চাকরি করবেন বা কি চিন্তায়? Bo poriskar khe de, omo rok no ma khaina je problem abo ang nai khe. আমি আইমু আরো 3 দিন বাদে আমি আইমু। অশোক, 3 দিন বাদে, ডিও সাহেব, আমি কিন্তু 3 দিন বাদে আমি আইতাছি, এগুলো পরিষ্কার চাই। Puilano tinini pandani achukphangno ang borom yapharo. Borom yapharo chini MDC Mwchang Manik Debbarmano, chini PO, sub zonal, zonal ni chini chairman, vice chairman rok, ZDO rok, ebong industry ni joto officer, participants, norokno hambai yaphari ang kisisa kok. Mo bebosta nugwi ang puilano ang sa obak. Kuno program, mo to sorkari program, mo Ashok Reang ni kuno bekti program ya, ba Biswajit Sinha ni bekti khorok bai program ya. Government, sarkar will take everything and you only have to arrange. Ripesh no bo ang sanai, you are the sub zonal chairman. Sub zonal chairman ni samung wngkha margdorshok. Bo lama ma phunuknai. Amlarok, sorkari amlarok bong samung tang ba, chwng dagi ma kaham khe je borok khlainai. Industry doptor ADC o omo wngkha aramer chakrir doptor. Samung kwrwi, jodi kebo ojon bari 50 kg ojon theke 55 kg wngna hwnkhe mo doptoro chakri khe kahin barwi. Ani to chaitokmung tongo, tini PO saheb oro sakai je 149 project proposal Delhi o thangwi ang joma rwui 18 tarikh no kiphilwi phaikha. Karon ang nai naikha oro ADC ni industry ni budget ano industry doptor yapharmani swkang jora bochoro 6 lokho taka rw. আমি সত্যি কথা বলছি তো, 6 lakhs per annum, প্রত্যেক বছর only 6 লক্ষ টাকা। Tam khainai no? ADC ni industry doptor mane to Khumulwng ya. ADC ni industry doptor mane 28 ta ADC constituency ni joto jaga industry ni development khlaina nangnai. Aboni bagwi se 6 lokho taka. Korakori kok sajak ang 6 লাখের জায়গায় এখন 30 লক্ষ সবই দেয়। তার মানে পাঁচ গুণ বৃদ্ধি করার পরেও 30 লাখও কম। But I am not happy. Ang 30 lakh taka, I am not happy. Ang Singh saheb no sajak, এই টাকা মনে হয় আমাদের দরকারই নেই। Mo ekta bikha rwmani. Phatar rogo, Delhi rogo, Bombay rok thangkhai train station o tamo hina bono bati twi achuklai tongo. 1 taka rikhe bikha ri chinsa abo khosaliya tongo. Minimum 50 taka, 100 taka note hwnkhe je bikha ribo, nwng bikha rikhe khulumbo. 1 taka rinai rok nai phan naiya borok. Tabuk dino 30 lokho taka ADC ni industry development ni bagwi rimani. Abo khe khwnatok bai. Ani 44 ta sub zonal o 1 lakh taka khe bagna thangkhe se 44 lakh taka na. Matro 30 lokho taka no. A thamchi chakya wngwi no project snam rwkha. এবং উনি খুব পরিশ্রম করেছেন। মনে হয় প্রথমবার এডিসিতে আপনারা পরিশ্রম করেছেন। Musi porishrom to agi nung jai. Agi to Ayaram, Gayaram phaikha por kuno khobor nai. Ang to khobor nahar tongnai. Oro je tini chini MDC samani hok rinan, where is the money? Ar hok rinan rang porjonto kwrwi hai. Omo mo khorarok jotono painai kwrwi. Ang Delhi thangkha, face to face officer rok bai, montri rok bai kok salaikha. We have to get this money. Industry mane bo industry. What is the industry? Chini industry to buini hai industry ya. Buini hao industry mane gari swnamnani industry tu. Buini hao industry mane birat ekta kol kobjari machinery riwi patni theke bosta, bostani theke bag, bagni theke nanao kichu swnamwi. Kintu chini industry no chwng onyo bhabe nainani dorkar. Chini industry tamo tini oro cane and bamboo, eta niye apnara training program kortechen. O cane and bamboo ni prithibi o aswk chahida tabuk. Borok tak steel ni manwi rokno hamjakliya. Ang kwbangma hotel rogo thangwi thukai nugo hai. Tuje butter naan, chapati rok riphaimani sompurno bhabe raini twk hai rok khlai rabwi aro se tabuk riphai. Abo se ekta style. Borokni nogo thumani raini Andamanni, Andamanir to sobcheye best. আমি 1995-এ বোম্বেতে একটা আন্দামানের থেকে rocking chair কিনলাম এবং এই rocking chair আজকেও আছে। 1995-o 1250 taka rwi Bombay-o Andamanni raini rocking chair paina. Tini to till today it is strong. Sudhu rong ru maja maja ang hai. Cane and bamboo prithibi o sobchaite tabuk popular mane. Mono popular khainani bagwi ang chaitokmung tabuk pakogwi tongo. Prothom khe rang ma tuknai, mono high skill training ma rwnai, tarpore portal ma swnamnai, internet o web page ma khuluknai. Ang jodi production khai ang painai borok ri e-commerce ang ma khainai. Phatar borok aro nugwi order rimana nangnai. Packing o chini borokno training ma khainai, nwng tabuk hothat khe Maharashtra ni borok kaisa item order, apnar to pack kori eta pathaite hoibo. Production is not good enough. Tabuk bino sudu nwng manwi swnamkha, noka aswk tongkha. This is not sufficient. Mono bazaro twlangwi bazar manthok rina nangnai. Bui obak nangjago. Mo prai 30 bochor ageni kok hai. 30 years back, Jammu and Kashmir o aphuru no muikhumu haplok ni dam KG 2000 taka. 30 bochor age. Hingke to chini oroni khoroksa army chakri thangnai Srinogoro bui ur ur khe pailai di bobo thangkha. Ang to cherai si bo aphuru. Bo ang dada no hingke retirement o phaikha. Tamo mo 2000 taka KG o muikhumu haplok bo siya pailai. Thang bobo 200 taka tlang laino bwsai naikha bo 100 gram no mannai. Tamo hwnnai naimale muikhumu haplok. Tini Khumulwng bazaro muikhumu haplok painai di hinwi rohormani oro 1000 taka jora di sok khaikha dam. Mane 30 bochor ulo Kashmir ni 50% damo phai chwng sok khaikha. Mono jodi chwng bokhorok khatogwi, muikhumu haplokno jodi internet o rwui, packaging khai oron theke rohornani facilities khlai mankhai, Kashmir ni borok oro order khamu borok mono systematize ma khlainai. Systematize khlaina khe chwng netarok simi manya. Jonogon nangnai jara swrwngnai borok participant rok borok ma phainai. Ao chwng swrwngnai mono bwkha bwkha ri swrwngnai. Tei kaisa tongo training rwui bo wngya. Nwng tak ano jodi mora rabnan training rwkha ang bokhorok la phaiya ang maya. Nwng ano chabuk bubui jodi 1 bochor phan training ka kaisa ba rab bang ka ang bokhorok aroya. Ang bokhorok khe borok chini borokni halok bahai bahai khe phatar sarok chwngno swklwgwi tongkha borokno chetona tubrwnani. Borokno nationalist sentiment na aro kha ang mano. Kintu nwng ano mora rab thani chabuk bubui jodi phwrwngphano ang le maya. Moni ortho mono training ni bagwi ang je borok bachai khaimani mono bo rwngnai jat, phwrwngkhai rwngnai jat borokno bachai ma khainai. Abo kintu first thing, nwng football thwngnani bagwi borok bachai khaikha, thampui se figure, a borok bol nangkhe bos klai granai. Abo football thwngna bagwi bo bachai khaikhe kaham borok bachai ma khainai. Bachaini system bo thik ma khainai. সিং সাহেবকে আমি বলবো যে এই 1000 টাকা স্টাইপেন্ড এটা হয় নাকি? মিনিমাম দৈনিক এদের 100 টাকা khe ridi. Phainani bagwi 50, thangnani bagwi 50. 100 টাকা তো इतना तो बनता। তার মানে 3000 টাকা abo ma tlangnai per month, এক একটা ট্রেনিং। এবং 10 জন কেন? একজন শিক্ষক যখন শিখাইবেন, গ্রুপ বড় হইলে কিন্তু ট্রেনিং bo একটা হম হম হয়। হ্যাঁ? 10 জন, 10 জনের মধ্যে আমি জানি তো, একজন কইবা আমার পেট খারাপ, আরেকজন কইবা আমার জ্বর। Nai nai di 10 jon bisingo agami 15-16 din bisingo khoroknwi rok bara phaiglak. Khwnap nem tiro. বড় গ্রুপ থাকলে কি হয়, ট্রেনিংটা চাঙ্গা থাকে। মিনিমাম 20 জনের করেন, 25 জনের করেন। আর মতেই প্রোগ্রাম, এইরকম প্রোগ্রাম এগ্রিকালচারের যে হলটা ছিল, এটার মধ্যে করতে পারতেন। 200 জন পাবলিক নিয়ে, পাবলিকরেও তো আমাদের জানাই দিব যে আমরা একটা scheme training, skill আপগ্রেডেশনের ট্রেনিং আমরা করছি, এটা তো আমাদের জানানো উচিত। তো শুধু যারা শিখবো এরাই এগোয় এরকম কথা না, যারা জনগণ আগ্রহী, আগামী দিন যারা ট্রেনি হবে তাদেরও আমাদের আনা উচিত। প্যানেলিস্ট khlai লোক আনা তো আপনাদের ব্যাপার না, লোক আনা হচ্ছে পাবলিক রিপ্রেজেন্টেটিভদের। আমাদের এমডিসি সাহেব আছেন, সাব জোনালের চেয়ারম্যান আছেন, জোনালের ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, ওনাদের বললে এটা আমারও এই এলাকাতে এটা আমার দায়িত্ব না লোক আনতে। এখানকার লিডাররা আছেন, জনগণের সাথে তারা যুক্ত, borok tukhamung. To ang norokno omo sana muchungo je industry doptorno chwng swnamnai. Swnamnani thangthanino kintu tini industry thwi tongliya, tamo twrwk twrwk bwchakhai. Ebong omono mo office ni je behal, bono thik khainani bagwi rangni dorkar, planning ni dorkar. And I am sure in the next 2 to 3 months, agami quarter, ontoto moto first quarter rangni bagwi, March shesh, April, May, June, mo first quarter. Second quarter, I am sure, chwng besh koyek koti taka rang sokpainai hapnai, aphuru kintu facial upliftment chwng khlai mannai. Industry o kwbangma murti tangnani jani. Ano Maharashtra ni 20,000 murti ni order rijak, ang rohor maya. Wani yarwng bai Ganapati Bappa swnamwi rohordi 20,000. Ang ang thani abo resource kwrwi, rang kwrwi, ang factory khlai manya. আমার অফিসে দেখেছেন তো, এটা 20,000 অর্ডার দিয়েছে মহারাষ্ট্রের সরকার। Omorokno wansugwino kintu mo project swnamwikha je murti swnamnani ba Jesus Christ ni idol swnamnani amtini machinery pai khlainani bagwi ano kaisa jaga ma rwnai, machinery ma rwnai, manpower ma rwnai, project swnamwi ang tonwi rikha. If that money comes, oro aswk aswgwi chini charairok Ganapati Bappa swnamkhamu, 1800 taka phalkhamu, nini wa yarwng paina bwswk thangkhamu, o kokni kok. Joto khoroj khaibo to 1000 thangwi 800 taka lab wngkhamu. 20,000 consignment khaikhe 20,000 into 800, আমি তো হিসাব জানি না। এটা লাখ টাকার উপর গড়াই যোগ ব্যাপার। Tini thangnai de, 20,000 into 800 bwswk no aswk ang lam kok thangnai. Kintu koyek lakh taka aibo. Chini opportunity tongo. Chwng abono samungo ma phwnangnai. Ar jara trainee rok norok ta uanadi, nong stipend barinai, stipend barinai 3000 taka tlangnai. Ar je swrwngnai no kaham khe swrwngdi, chini mwchang MDC khub kaham khe saka. Jara kwrwng kwrwng borok boyosko phano borokno recruit khai teaching ta aro jordar করতে হবে। এরকম টাকা তো অনেক খরচ হইতেছে। আরো কয়েকজন ইনস্ট্রাক্টর আমরা পলিটিক্যাল রিক্রুটমেন্ট, গণেশ বাবু যেটা বলেছেন, এটা পলিটিক্যাল রিক্রুটমেন্ট না। অনিমেষ দেববর্মা বাইক না, চাকরি নাই, ওকে আরে একটা কেইন and bamboo training এ ঢুকায় দাও, এটা না। সত্যিকারের kwrwng মানুষরা আইন না এখানে শিখাই দিই। এইরকম আপনি আমার কাছে প্রপোজাল দেন, চার পাঁচজন জন kwrwng borok rutugwi nini. Bisi training kaham nai khe. Agi jang kha, agi jang kha kintu nukmani Maximum kintu political recruitment wngkha, jar karone rwngya no bo kwrwng hinwi tini tam hal wngkha bai. Amo wngya tei, tei rokom jeno na. Omo khainai ani oro phaiwi mo kok dui ekta le ang kaham khwna khai. Ang khe omtwi rokno discussion nango. Je tamo wngya wngwi tong abono alochona khe. Wng tongma to temon khlai maya khe chwng. Chwng samung tangkhe se chwng kwbang kaham kok sanai. Kintu chwng tabuk sunyo theke se bwchanani porikolpona o tongo. Kwbang ani kok kwrwi jotto norok 10 jon je training khainai rokno kha kaham yapharo, ebong norok kaham khe swrwng manthung, aswk kok saino ang ani kok no mwthak. Thank you.